Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. The All India Congress Committee, AICC, laga Media and Publicity Department Chairperson Pawan Khera pra koishe koi ase ki Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra BJP tu loi kena ami khan laga state Nagaland te anishe koi ase. Congress Bhavan te jua kali address kuri thaka samay tai pra allege kurishe koi ase ki etia Nagaland laga High Court bonai kena complete nokuri na thaka tu sob Modi aru Rio la model ase koishe. Tai pra Nagaland laga voters khan sob ke bi appeal kurishe ki bhal pra bhabna kuri kena vote dibole koi ase. Aru Nagaland manu khan sob ke 30 seconds nishina suku bon kuri kena etia la government khan pra promise kure laga fulfill nokuri na thaka etu khan sob bhabna kuribole koishe. Pawan Khera pra aru bi allege kurishe ki Eastern Nagaland khan nimte Frontier Naga Territory create kuri dibole la opor te Union Home Minister pra announcement kuri dibo koina thaka etu tu aru bi ekta false promise ase koi ase. BJP khan pra tu hoile khali vote pabole karne enika fake promise kuri ase koishe. Tai pra koi ase ki Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra tu hoile BJP tu loi kena Nagaland te ani dishe. Aru etia BJP khan pra bi Lok Janshakti Party, LJP party tu loi kena ami khan laga state te ani dishe koi ase. Etu karne tai pra claim kurishe ki LJP khan pra tu hoile NDPP pra reject kuri di kena thaka MLAs khan ke ticket di ase koishe. Aru jodi BJP aru LJP milai kena NDPP pra bi seat bishi paishe koile tu tai khan next Chief Minister BJP party pra kuri dibole laga etu bhabna te thaki ase koina enia AICC laga Media and Publicity Department Chairperson Pawan Khera pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Dimapur Police khan pra jua kali morning Chumukedima auto stand la osor te flyover bridge niche te ekta unidentified manu muri kena paishe koi ase. Police khan pra etu dead body opor check kura tu eku foul play laga dhuribole para nai koi ase. Hoile bi mot hoi kena thaka manu logot te pra ekta bag paishe koi ase. Aru bag bitor te check kura tu CIHSR pra medical treatment loi kena thaka etu la history khan dikhibole parishe koi ase. Etu te mot hoi kena thaka la naam tu Yangti Chuba, 30 sal ase koishe. Aru police khan pra janibole parishe koi ase ki mot hoi kena thaka manu tu December 4, 2022 la moina pra CIHSR te under medical treatment te thakishe koi ase. Hoile bi tai ke January 5th, 2023 laga din te discharge kuri di kena thakishe koi ase. Police khan pra legal formalities khan kuri la piche te postmortem examination aru detail identification karne District Hospital Dimapur morgue te pathai dishe koi ase. Tate jodi kunba china jana manu thaki ase koile tu ami screen te di kena thaka number te contact kuribole paribo koina etu bi apni ke janai di ase. Khobor paishe ki 38 Wokha Town laga sitting MLA aru Advisor of Law and Justice Dr. Chumben Murry pra tu hoile Nagaland Assembly Election 2023 te contest nokuribo hoishe koina jua kali announce kuri dishe. Tai laga ekta video message te tai pra koishe ki tai tu next term bi chulabole enika bhabna kuri thakishe koi ase. Hoile bi achanak pra kiba kibi kam ulai ja karne ahi thaka election te tai tu hissa nolobo hoishe koishe. Murry pra tai laga supporters jintu tai ke elect kuri kena NLA te duita term dhuribole dia nimte tai pra sob ke dhanyabad dishe. Hoile bi tai politics tu nacharibo koi ase. Aru kinika kuri kena Lotha community khan ke uthabo, nohole bi bhal kuribo, etu opor tai kam kuri thakibole ase koina enia tai pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Khobor paishe ki jua kali Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio aru Deputy Chief Minister Y Patton tai duijon pra bi upcoming assembly election karne nomination paper file kuri dishe koi ase. CM Rio tu hoile 11 Northern Angami 2 Assembly Constituency te contest kuribole ase. 2018 laga sal te Northern Angami 2 constituency pra dusra candidate kun bi khara nakuri ja pra Neiphiu Rio ke winner declare kuri dishe. Hoile bi etu sal laga election te Congress party khan pra tu hoile CM Rio la against te Congress candidate Seivile Chachu ke khara kuri dibole faisla kuri lushe. Rio pra jua kali nomination file kuri dia piche te tai la constituency la manu khan sob ke tai opor biswas kuri kena aha nimte dhanyabad dishe. Aru etu bar bi tai khan laga blessings aru support dibole koina request kurishe. Aru bishi deri nohoi kena NDPP aru BJP khan election campaign nimte ekta program organize kuribole ase koi ase. Aru etu program pra party laga manifesto bi release kuri dibo koi ase. CM Rio pra etu bi koishe koi ase ki February laga second nohoile third hafta te Prime Minister Narendra Modi aru Union Home Minister Amit Shah tu hoile ami khan laga state Nagaland te election campaign karne ahibole ase koina enia tai pra khobor kurina thaka apni ke janai di ase. Ekdam afsos khobor ekta ahi thaka tu hoile Turkey aru Syria te Monday laga din jua kali tinta earthquake 7.8 7.6 aru 6 point magnitude earthquake ahi kena 1700 opor manu ke morai dishe koi ase. Report laga hisab te, jua kali bujur laga first earthquake aha piche te, hours nishina thaki kena, aru bi duibar earthquake ahishe koi ase. Aru etu hadsa pra thousands opor manu ke jokhom kuri dishe koi ase. Officials khan pra koi ase ki manu mot hua tu hoile aru bi bishi uthibole ase koina ena khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu iman he thakishe, aru video khushi paishe koile tu like aru share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.